Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, mas hnub no kuv zoo siab kawg uas tau tuaj ntsib koj tej tsev neeg los mus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab koj tsev neeg sawv daws mas zoo siab kawg nkaus li. Txiv mus los yav tom ntej kuv yuav los mus qhia peb sawv daws tau kawm tau mloog ntsib txog niam txiv yuav ua li cas niam txiv lub neej thiaj li yuav txawj sib hlub mus tag ib sim neej. Teeb meem nyob rau hauv peb tsev neeg los mus rau peb haiv Hmoob muaj ntau zuj zus los mus rau niaj hnub nim no. Peb pom ntsib txog tej niam txiv sib nrauj coob zuj zus, teeb meem rau hauv niam txiv lub neej muaj ntau zuj zus. Yog peb muaj kwv tij neej tsa lossis peb muaj phooj muaj ywg muaj tus nruab tus ze, yam nkaus li kuj muaj tus pab peb thiab, tiam sis yog peb tsis muaj kuj yog ntxhov siab kawg uas peb tsis pom qab yuav mus cuag leej twg. Ntau zaus kuj muaj cov xib hwb cov kev txwj laus uas sib to taub zoo sib pab, tiam sis ntau zaus yus kuj txaj muag mus cuag lawv, ntau zaus yus tsis pom qab hais tias xyov leej twg thiaj li yuav teb tau yus tej lus thov. Tej no yog ib yam nyuaj siab kawg nkaus li uas ntau zaus yus xav los txog lawv lub kua muag los thiab yus tsis pom qab yuav ua li cas. Xav los ib pliag kuv yuav qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog ntsib txog ob peb yam tseem ceeb heev nyob rau hauv neb lub neej. Es peb yuav kawm ntsib txog hais tias yuav ua li cas peb cov niam txiv lub neej thiaj li yuav txawj sib hlub, thiaj li yuav nyob ruaj khov kho thiab tsim nyog txoj kev los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog ib leeg twg twg ntsib ib tug poj niam lossis tau ib tug poj niam, yog nws tau ib yam khoom zoo kawg nkaus li. Muaj tseeb tiag ib tsoom phooj ywg, peb los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb muaj niam muaj txiv, muaj kwv muaj tij, muaj phooj muaj ywg tus uas nyob ze thiab nyob deb ntawm peb. Tiam sis tus uas nyob ze koj tshaj plaws thiab neb ob leeg, yog koj tus poj niam lossis koj tus txiv, lossis txoj kev ua txij ua nkawm. Yog li hnub no kuv yuav los mus qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog hais tias neb ob leeg thaum los nyob ua txij ua nkawm ua ke, neb yuav ua li cas neb lub neej thiaj li nyob ruaj khov kho mus lawm yav tom ntej. Yog peb yuav zoo saib lawm thaum neb tseem hluas, neb ib leeg nyias xav nyias mus lawm ib yam. Tej zaum neb nyias nyiam nyias mus lawm ib yam, nyias nyob nyias tsev neeg, ib tsev neeg txawv mus lawm ib yam. Kev noj kev haus, kev hais lus los mus rau kev nyob ntau yam ntau tsav. Tej zaum thaum neb los nyob ua ke, neb yuav muaj teeb meem sib cav sib hais thiab neb yuav muaj teeb meem sib yws ntau yam ntau tsav nyob rau neb lub neej los muaj. Nyias muaj nyias siab xav, nyias muaj nyias ntau yam ntau tsav. Tab sis koj txhob tag kev cia siab lossis thaum neb los nyob ua ke txawm yuav muaj teeb meem, txawm yuav muaj li cas los xij peem, txawm yog niam yuav muaj niam lub neej thaum hluas zoo li cas, txiv yuav muaj txiv lub neej thaum hluas zoo li cas los ob leeg los nyob ua ke ntev zuj zus, yuav pib muaj teeb meem ntau zuj zus nyob rau hauv neb lub neej. Muaj tsib yam kuv yuav qhia pub rau neb hais tias thaum neb los nyob ua ke yuav pom tsib yam teeb meem no tshwm sim tuaj. Thaum neb nyuam qhuav sib hlub lossis neb nyuam qhuav sib tau, neb puas pom neb txoj kev sib hlub heev npaum li cas? Peb yuav pom peb coob leej cov tub cov ntxhais thaum hluas lossis neb ob niam txiv thaum neb tseem hluas, neb yuav pom tau hais tias sim neej no neb txoj kev sib hlub loj kawg nkaus li. Peb ib txhia uas yeej sib sib hlub kawg nkaus mam li los sib yuav, peb yuav pom tau hais tias sim neej no yog niam thiab txiv lawv tsis pub yus sib yuav lossis sib tham mas npaum li uas yuav tu siab, tsis xav ua neej nyob tiag tiag li. Tej zaum neb ob niam txiv thaum neb tseem hluas niam thiab txiv lawv tsis pub neb sib yuav, ntshe muaj ntau zaus neb twb xav hais tias ntshe yuav tsis xav ua neej nyob, ntshe yuav mus ploj yuav mus tuag sib pus khiav rau no los muaj. Ib txhia kuj tu siab kawg nkaus uas yam nkaus li tsis yog yus sib nyiam, tej zaum koj hlub hlub ib tug es koj niam thiab koj txiv lawv ho tsis pub koj yuav, es koj ho mus yuav rau tau ib tug tshiab lossis niam thiab txiv lawv ho yuam koj yuav ib tug tshiab lawm kuj yuav tu lub siab thiab mob lub siab kawg nkaus li. Tej zaum tam sim no koj lam nrog koj tus txiv nyob xwb los muaj, tej zaum koj kuj hlub nws tiag tiag los muaj. Txawm li cas los kuv hais pub rau koj hais tias ob leeg los nyob ua ke lawm, phem thiab zoo los ua ib siab ua neej mus lawm yav tom ntej, kom koj hlub tau koj tus poj niam, hlub tau koj tus txiv, es muab yav tag lawm hnov qab mus. Muaj tsib yam tseem ceeb heev thaum neb los nyob ua ke lawm, vim rau qhov hais tias neb los nyob ua ke ntev zuj zus, ntev zuj zus, yuav muaj teeb meem ntau zuj zus, ntau zuj zus tuaj. Thawj ob lub xyoos mus rau peb lub xyoos ntawd mas neb txoj kev hlub tab tom zoo kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias neb nyuam qhuav tau los nyob ua txij ua nkawm ua ke mas niam mob siab rau txiv, txiv mob siab rau niam thiab, txawm yuav muaj mob xwb los ntshai kawg tsam ib ntsis ploj tuag teb. Tiam sis yam nkaus li neb ua neej plaub tsib lub xyoos mus rau kaum tawm lub xyoos, 20 lub xyoos, kev hlub yuav txias zuj zus lawm. Mas neb yuav pom muaj kev sib cav sib ceg, nej yuav pom muaj kev sib ywm, ib leeg tsis zam txim rau ib leeg, ib leeg hais lus saib tsis taus ib leeg, lossis hais tias yam nkaus li ib leeg tsis tshua care, tsis tshua quav ntsej ib leeg pes tsawg lawm. Yog li tsib yam tom ntej no kuv yuav qhia pub rau koj. Kev sib cav sib ceg ib yam peb cov niam txiv muaj, nqe thib ib. Nqe thib ob, neb ua zoo los mus saib tej teeb meem uas neb muaj ntawd seb yog dab tsi tiag tiag. Nqe thib peb, neb yuav tsum los mus sib tham sib kho teeb meem. Nqe thib plaub, kom yus txawj hlub tus uas yus nrog nyob ntawd. Thiab nqe thib tsib, yuav tsum xyaum hnov qab tej kev uas ib tug ua rau ib tug tsis zoo ntawd. Mas tsib yam no tshwm sim muaj tuaj nyob rau hauv cov niam txiv lub neej raws li cov neeg txawj ntse thiab peb ib txwm ntsuam xyuas. Vim tam sim no teeb meem loj heev nyob rau hauv tsev neeg muaj ob peb yam tseem ceeb ib pliag kuv yuav tham pub rau peb lawm yav tom ntej, tiam sis teeb meem ib yam uas yam nkaus li peb tsis txawj sib hlub yog kev tsis sib zam txim lossis kev tsis txawj sib hlub lossis kev tsis txawj hnov qab rau tej kev txhaum luag ua rau yus lossis kev sib ywm yam neb tsis muaj qab hau dab tsi ne. Neb sib ywm sib ywm sib ywm yam nkaus li niam los niam tsis nyoo txiv, txiv los txiv tsis nyoo niam, thiab neb sib ywm kom tau ntsej tau muag lossis kom ib tug ua tus huam nab lossis tus nais nyob hauv tsev neeg xwb ces thaum ntawd pheej muaj teeb meem ntau ntau. Mas li ntawd nqe thib ib no, kev sib ywm yog ib yam peb yuav tsum muaj tiag, tiam sis neb yuav tsum ua zoo sib tham hais tias vim li cas wb thiaj li sib ywm, vim li cas wb thiaj li sib ceg hnub no. Muab lub ntsiab lus tseem ceeb los mus hais los mus kho, nrhiav lub ntsiab tseeb seb yog tim dab tsi, es muab qhov ntawd los mus kho neb lub neej. Nqe thib ob, tej teeb meem uas neb muaj, teeb meem ntawd txawm yog niam li los yog txiv li los yog, ua zoo los mus to taub tej teeb meem hais tias nej yuav tsum muab nej lub siab phem, lub siab ua nruj ua tsiv, thiab lub siab heev tso pov tseg. Tsis txhob sib cav sib ceg los yog, thuam lwm tus los yog, thiab tsis txhob xav ib yam phem kiag li. Tiam sis nej yuav tsum muaj lub siab dawb siab zoo, ib leeg hlub ib leeg, thiab ib leeg zam txim rau ib leeg. Yog nej ob leeg xyaum sib zam txim, nej lub neej yuav nyob ua ke mus tag ib sim neej tiag. Nqe thib peb, los mus sib tham kho tej teeb meem los ntawm txoj kev hlub. Niam phem los txiv ua zoo ntuas zoo hais los lawm txoj kev hlub. Txiv ua tsis yog niam ho hais los niam ntuas thiab niam cem txiv los rau ntawm txoj kev hlub. Koj cem tag los koj tseem hlub, koj hais tag los koj tseem hmov thiab tshua. Tu siab kawg niaj hnub nim no cov niam txiv ib txhia uas kuv tsis quav ntsej koj, koj tsis quav ntsej kuv li. Kuv mob mob yuav tuag los yeej tsis muaj leej twg los mus saib los mus xyuas kuv li. Kuv nroo hais tias mob los yeej tsis muaj leej twg yuav pab los saib los xyuas muab tshuaj noj li. Kuj yog tej yam tu siab kawg nkaus. Koj yuav tsum hlub koj tus poj niam, thiab poj niam yuav tsum mloog tus txiv lus, mloog txhua lo lus. Tej no yog kev hlub hauv peb cov niam txiv lub neej. Sib tham tej teeb meem, sib kho tej teeb meem, peb tsis txhob ua li lawv, peb yuav tsum muaj lub siab hlub thiab hais lus tseeb, peb lub neej txhua qhov thiaj yuav zoo zuj zus. Xyaum hais lus tseeb, xyaum sib hlub, xyaum sib pab peb lub neej thiaj li yuav zoo zuj zus. Nqe plaub, yus txawj hlub txawj zam txim los ntawm lub siab ncaj lub siab ncees. Tej zaum koj yuav pom nws tej kev phem tshwm sim tuaj, tiam sis kom koj tig rov qab los saib tej kev zoo uas nws muaj thiab tsis txhob muab qhov phem ntawd hais phem thiab chim rau qhov kev phem ntawd mus tag ib sim neej li. Kuv xav nrog neb ob niam txiv, nyuam qhuav tsis ntev tag los lawm no neb sib ywm sib ceg sib hais, ho ntev neb mam rov qab los sib zoo siab. Qee zaus yus tsis ceev faj yus muab yus poj niam ntaus pom, de pom, muab nws laij tawm vaj tawm tsev pom, lossis hais tias yus ua cia li lam tau lam, ywg taus khiav mus loj leeb rau ub rau no pom, nqa phom mus yos hav zoov lawm pom, mus ncaws npas pom, mus nuv ntses uas txhob txwm tsis los tsev vim rau qhov ntxub tus nyob hauv tsev. Ho ntev neb mam rov qab los sib zoo. Neb ceev faj kawg nkaus li, txawm neb yuav cais los hais zoo zoo kom haum haum neb mam cais hmo puav. Txhob muab txoj kev chim ntawd chim tag hnub, zoo siab ua ntej lub hnub yuav poob qho. Nej lub neej zoo nkaus li ob pab tub rog sib ntaus sib tua, zoo nkaus ib pab yog yeeb ncuab ib pab yog tog no. Nej sib ntaus kawg nkaus sib tua kawg nkaus, ua neeg nyob hauv ntiaj teb no luag sib ntaus sib tua yuav tsum muaj ib pab yeej ib pab swb, tiam sis niam txiv lub neej yog neb sib tawm tsam los neb sib tawm tsam los ntawm txoj kev hlub es neb yeej ob leeg yeej swb ob leeg swb, es ib leeg yeej ib leeg swb los neb lub neej yuav nrog luag vam meej zoo zuj zus mus. Kev sib cav sib ceg, kev sib hais, kev sib kho yog ib yam yuav ua rau neb txawj ntse thiab neb yuav txawj sib hlub heev zuj zus mus. Tiam sis nej tsis ceev faj yuav ua rau neb puas neb ntsoog. Saib tej kev zoo uas tus poj niam lossis tus txiv ua, thiab nqe thib tsib, hnov qab tej kev phem uas koj tus poj niam lossis koj tus txiv tau ua rau koj. Koj yuav tsum xyaum hnov qab, es tsis txhob muab tej teeb meem ntawd khaws tseg cia ua rau koj chim chim lub siab, es qhov twg los tsuas pom hais tias los mus yws txog tej kev phem tsis zoo nws ua ntawd. Zoo tshaj li tej kev chim, kev sib yws nyob hauv lub ntiaj teb no es kom nej ob leeg sib hlub, es nej lub neej thiaj li yuav tsheej neeg mus lawm yav tom ntej. Teeb meem nyob rau hauv tsev neeg lossis niam txiv lub neej, yog ua zoo ntsuam xyuas los niaj hnub nim no, peb pom ntsis txog muaj peb yam tseem ceeb loj kawg nkaus tshwm sim nyob rau hauv tsev neeg. Peb yam no kuv yuav los mus qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog ntsis txog nqe thib ib. Teeb meem loj heev niaj hnub nim no yog nej lub cuab lub yig lub neej. Nqe thib ob, nkaus nej lub neej zoo nkaus lub khob dej qhuav qhawv. Nej lub neej zoo nkaus li tej tiaj nrag tsis muaj ib kob nag, tsis muaj dej tsis muaj chiv los mus ywg, es yam nkaus li neb nyob zoo nkaus li tsob ntoo lossis hais tias tej nyom tuag dab zuj zus, zoo nkaus lub pas dej nqhuab twb yuav tag, zoo nkaus tus neeg nqhis dej kawg nkaus uas nrhiav tsis tau dej haus. Nqe thib peb, sab cev nqaij daim tawv, es peb yuav tau to taub tias yus tus poj niam cev nqaij daim tawv zoo li cas, tus txiv cev nqaij daim tawv zoo li cas, es neb thiaj li txawj sib hlub. Tsib peb cev nqaij daim tawv zoo kawg nkaus li, tiam sis ntau nkawm niam txiv tsis paub ceev faj lub cev, ua rau lub cev puas, ua rau tsis txawj sib hlub mas ib pliag peb yuav tham txog peb yam no tseem ceeb kawg nkaus. Es xav los kuv yuav qhia pub rau koj kom koj to taub paub tseeb hais tias peb yuav ua li cas. Nqe xub thawj no kuv yuav los mus hais txog nej lub neej, txoj kev nrhiav nyob nrhiav noj, txoj kev khwv nyiaj txiag nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es neb yuav ua li cas neb lub neej thiaj li yuav nrau luag zoo mus lawm yav tom ntej. Mas nqe thib ib no kuv yuav los mus qhia pub rau peb tau kawm ntsis txog rau yam tseem ceeb heev uas niaj hnub nim no peb ntsuam xyuas thiab cov neeg txawj ntse kawg nkaus hais txog hais tias muaj rau yam ua rau tsev neeg tawg, ua rau niam txiv tsis txawj sib hlub, ua rau muaj teeb meem tshwm sim tuaj vim rau yam tseem ceeb kawg nkaus uas peb yuav kawm mus ntxiv lawm yav tom ntej no. Nej yuav tsum los mus kho nej lub siab lub neej, nej yuav tsum los mus ntsuam xyuas nej lub neej ua ntej, nej yuav tsum tig rov qab los mus hais tias wb yuav ua li cas wb lub neej thiaj li yuav tsheej neeg. Tej no yog tej tseem ceeb heev uas yus ob niam txiv yuav tsum los mus sib tham, los mus sib kho. Rau yam tseem ceeb kawg nkaus no luag tau hais tseg cia hais tias tam sim no teeb meem tshwm sim loj heev nyob rau hauv tej nkawm niam txiv vim txoj kev tus niam mus ua laj ua kav, tus txiv mus ua laj ua kav, es tsis muaj sij hawm los mus nyob txaus ua ke. Tiam sis luag tias teeb meem loj dua ntawd yog vim tus niam ua ntej. Tus niam yog tus uas yuav tswj hwm tsev neeg lub cuab lub yig qhov txhia qhov chaw. Tiam sis yog tus niam mus ua laj ua kav mus khwv noj khwv haus tsis muaj sij hawm los nyob nrog cov me nyuam txaus, los nrog tus txiv tham lus txaus, ua noj ua haus txaus, tus niam mus khwv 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 kawg nkaus, tus niam sab kawg nkaus li. Ces tus niam los txog tsev tus niam tsis kam ua dab tsi li, ces yuav muaj teeb meem ntau heev kawg nkaus nyob rau hauv tsev neeg. Tus niam tsis muaj sij hawm los mus qhia tej me nyuam txaus, txiv neej yeej tsis qhia me nyuam li leej niam qhia, txiv neej yeej tsis hlub me nyuam li leej niam hlub. Txiv neej tsuas cem thiab tsuas hais ces tag li ntawd lawm xwb thiab ntaus. Ho leej niam yog tus hlub, yog tus pab, yog tus qhia, yog tus uas yuav cob lawv ua neej. Tiam sis tu siab kawg nkaus uas ntau leej niam txiv niaj hnub nim no, leej niam khwv dhau lawm tsis muaj sij hawm txaus yuav los mus qhia tej me nyuam thiab, vim rau qhov hais tias muaj nuj muaj nqis ntau yam ntau tsav ces tus niam yuav tsum mus khiav ub khiav no ua laj ua kam rau ub rau no, khiav txog txij txog peg ces muaj teeb meem ntau yam ntau tsav mas kuv xav kom koj to taub tus txiv yog tus niam lub taub hau. Tiam sis ntau zaus tam sim no cov niam lawv txeeb los mus ua taub hau txiv zuj zus. Tsev neeg twg lossis ob niam txiv twg yog tus niam tsis ceev faj es tus niam khiav los mus ua taub hau ces tsev neeg ntawd yuav muaj teeb meem tshwm sim tuaj. Nej nco qab ntsoov neb ua neej nyob tsis yog pub rau neb xwb, neb ua neej nyob tshuav neb tej me nyuam. Neb ua neej nyob, neb ua rau kom luag pom tias neb ob niam txiv sib sau los nyob ua txij ua nkawm tau lub neej zoo. Neb cov me nyuam yuav tsim txiaj yuav zoo los yog vim pom neb lub neej mas neb ceev faj kawg nkaus li. Vim rau qhov tus niam mus khwv heev dhau lawm tsis muaj sij hawm los tu vaj tu tsev, tsis muaj sij hawm los saib tu tej me tub me nyuam yuav noj yuav haus, tus niam tsis muaj sij hawm los mus tuav tej nyiaj txiag kom ruaj khov kho. Kuv hais li no vim feem ntau peb cov txiv neej ib txhia siv nyiaj loj kawg nkaus li thiab txiv neej tuav nyiaj tsis khov npaum li poj niam. Txiv neej pom dab tsi ces yuav dab tsi lawm xwb. Yog tus niam tsis ua tus cia nyiaj tiag tiag, yuav ua rau neb muaj teeb meem kawg nkaus. Tus niam ho tsis txawj siv nyiaj, muab nyiaj coj mus siv phua las rau ub rau no, yuav ua rau nws lub neej muaj teeb meem kawg nkaus li thiab. Mas yus yuav tsum tau xav txog hais tias wb yuav noj dab tsi, wb yuav hnav dab tsi, yuav ua dab tsi. Ib pliag kuv mam qhia txog zaj no ntau heev pub rau peb kawm. Tsis tas li ntawd xwb, tus niam koj mus khwv tau nyiaj los koj yuav tsum ceev faj kawg nkaus li. Koj mus ua laj ua kam koj ntsuas xyuas tias kuv cov me nyuam ne kuv puas muaj sij hawm qhia txaus, kuv puas muaj sij hawm nrog kuv tus txiv nyob txaus, puas muaj sij hawm los mus tu lub cuab lub yig txaus. Yog koj ua zoo ntsuas xyuas tej no, yog koj tus txiv khwv tau nyob nyog noj nyog los koj ua zoo tu tej me nyuam kom loj hlob tso. Yog hais tias koj ho ntsuas xyuas tias muaj tus tu saib xyuas koj tej me nyuam txaus no los kuj tsis ua cas, ua zoo mus khwv tiam sis ceev faj kawg nkaus li. Ceev faj kawg, koj khwv tau nyiaj los koj txhob xav tias kuv tus txiv yog tus khwv los them nqis vaj nqis tsev, kuv tus txiv khwv los ua noj ua haus, kuv ces tsuas yuav khaub ncaws hnav, yuav tej nyuag tshuaj liab pleev rau tes pom, yuav khau rau pom, ces koj mus qhib koj ib tug checking account, saving account tej, ces thaum ntawd ob leeg yuav muaj teeb meem vim txoj kev siv nyiaj txiag. Koj nco qab ntsoov tus niam li los yog tus txiv li, tus txiv li los yog tus niam li. Yuav ua ib yam dab tsi neb sib tham zoo zoo mam li ua ua ntej. Ceev faj kev tshuav nuj nqis kawg nkaus li. Tsam ib ntsis neb tshuav nuj tshuav nqis ntau heev kawg, qhia kom peb txhob tshuav nuj tshuav nqis. Tiam sis yog neb tsis ceev faj, neb tshuav nuj nqis ntau dhau yuav ua rau neb ua ib leeg ob txoj hauj lwm pom niam ua hnub txiv hmo ntuj pom neb tsis muaj sij hawm los nyob txaus ua ke, ces tus niam mus mus, tus txiv mus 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 ces yam nkaus li neb txoj kev sib hlub tom tsev tsis muaj dab tsi li lawm, los txog vaj txog tsev li me nyuam quaj ntsoog qees ces thaum ntawd ces mus txais mus ua laj ua kam mus nrog tej phooj ywg nyob tom tsev company sib tham, cia li muaj kev sib tham los sis hais tias cia li ua puas siab puas ntsws los muaj, ces yuav mus ua nkauj ua nraug sib daj sib dees los muaj, mas peb yuav tau ceev faj kawg nkaus. Neb yuav tsum hwm tau, neb yuav tsum saib taus txoj kev sib yuav yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus li. Neb mus khwv khwv yog tshuav tej nuj nqis neb thiaj khwv, tsis yog khwv khwv kom yuav tau tus tshiab, neb ceev faj kawg nkaus li. Tej nkawm niam txiv tshiab, nej yuav tsum nco ntsoov hais tias nej nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab, tsis txhob tias los txog wb yuav tsum muaj salon, yuav tsum muaj sofa, yuav tsum muaj TV, yuav tsum muaj ub muaj no, ua mus ua los txog thaum kawg neb tshuav nuj tshuav nqis ntau kawg nkaus ces neb saib tej nuj nqis ntawd ces neb cia li nyuaj siab, neb tsis txawj ua neej mas neb yog tus ceev faj kawg nkaus li. Es tej yam no yog neb sab cev nqaij daim tawv, peb yuav tau ceev faj. Xav los kuv yuav qhia nqe thib ob rau koj tau mloog ntxiv tias neb yuav tau ceev faj dab tsi ntxiv. Nqe thib ob no kuv yuav los mus qhia ntxiv pub rau neb hais tias thaum neb los sib sau ua cuab ua yim ua neej los sis peb ua neej los txog txij no los yuav tau ceev faj tej phooj ywg. Sab cev nqaij daim tawv no yog peb tsis ceev faj yuav muaj teeb meem ntau heev rau peb vim txoj kev peb muaj phooj muaj ywg. Kev muaj phooj ywg tsis txhaum dab tsi tiam sis txhob cia phooj ywg los mus ua tus kav neb lub neej. Qee leej qee tus mus yos hav zoov tsis mloog tus poj niam lus, qee leej qee tus mus nuv ntses tsis mloog tus poj niam lus, qee leej qee tus mus ncaws npas ntaus npas ntej tsis los nrog tus poj niam tu lub vaj lub tsev los muaj. Neb muaj phooj ywg tsis txhaum tiam sis ceev faj txhob cia phooj ywg tuaj, tsuas tuaj nrog neb nyob hauv tsev haus dej haus cawv quav npias rau ub rau no, yuav tau ceev faj kawg nkaus li. Txhob cia tej phooj ywg los mus tsim teeb meem rau neb txoj kev sib hlub nyob rau neb lub neej ib sim neej li. Thaum sib yuav tshiab tshiab tshwj xeeb kawg nkaus nej cov niam txiv nej yuav tau ceev faj. Kuv nco txog thaum niam xib hwb nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab, vim thaum kuv hluas kuv yog ib tug neeg nyiam txhom npas thiab nyiam ncaws npas heev li. Hnub nyuam qhuav noj tshoob tag nrho xwb kuv cov phooj ywg txawm sis tuaj hais tias, xib hwb, mus peb mus ncaws npas. Nyuam qhuav noj tshoob tag nrho thaum tav su dua ntawd xwb, lawv txawm sis hais tias kom kuv mus ncaws npas thiab mus nrog lawv txhom npas. Tiam sis niam xib hwb wb txiav txim siab tias sib yuav lawm ces xij peem tso tej ntawd tseg. Kwv tij neej tsa phooj ywg, peb yuav tau tso tej yam uas yus saib yus tej phooj ywg los sis kev ua si lom zem tseem ceeb tshaj li tus poj niam, tej no yog tej yam uas yuav los tawm tsam nej lub neej kawg nkaus li. Es nej yuav tsum muab tus poj niam cov me nyuam nej lub neej ua qhov saib hlob, muab laj muab kam nej lub neej los mus ua qhov tseem ceeb kawg nkaus. Tsis txhob cia tej phooj ywg ntawd ua tus tswj hwm kav nej lub neej, ntau zaus nej tsuas lub siab tsuas tshav ntuj nrig rau txoj kev yuav mus ua si xwb ho yus tsis los mus kho yus lub yig lub neej. Ntau zaus poj niam hais los tsis mloog, qhov no yog ib qho antalais heev, nej yuav tau ceev faj kawg nkaus li. Xav los nqe thib peb kuv yuav qhia pub rau kom nej to taub paub tseeb tsis txog hais tias hauv yus tsev neeg yuav tsum take care thiab yuav tu yus lub cuab lub yig lub neej zoo li cas, vim yus tseem ua neej nyob rau hauv sab cev nqaij daim tawv no. Yam thib peb mus rau yav tom ntej yog nej tsev neeg. Nej tsev neeg yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus li. Ua neej nyob tsis muaj tsev neeg yam nkaus li tsis tseem ceeb dab tsi li. Yog nej tsev neeg yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus. Koj yog tus txiv tsev, koj yog tus niam tsev, koj yuav tsum nco qab ntsoov hais tias yus zoo nkaus li tej nas tej noog, tej tsiaj tej txhu piv txwv txog li ntawd uas yus yuav tsum los mus tiv thaiv yeeb ncuab txhob pub dab tsi los mus tawm tsam yus lub neej. mas peb yog tus ceev faj kawg nkaus txog peb lub neej nyob hauv lub ntiaj teb no li. Teeb meem loj heev niaj hnub no, peb pom tau hais tias vim rau qhov hais tias neb sib yuav tau lawm neb tseem nrog neb niam neb txiv nyob ua ke. Tus phooj ywg uas pov thiab tshua kev nrog niam nrog txiv nyob yeej yog ib yam zoo kawg nkaus li. Peb pom tias peb Hmoob yeej ib txwm hlub niam hlub txiv thiab peb nrog lawv nyob, peb nrog lawv koom vaj koom tsev, peb tsis xav nqis vaj nqis tsev, thiab peb Hmoob kev li kev cai yeej coob npaum li cas los sawv daws yeej tseem los nyob tib tsev li. Tab sis peb yog tus ceev faj, kuv xav hais tias tam sim no peb nyob peb pom teeb meem tshwm ntau qhov heev li. Teeb meem ntawm yus tus poj niam nrog niam pog txiv yawg, teeb meem ntau yam ntau tsav niam pog txiv yawg tsis haum rau yus tus poj niam los muaj, kev sib hais lus los muaj. Nej muaj ib plab me nyuam nej tseem nrog nej niam nej txiv lawv nyob, tej zaum nej cov kwv tij sawv daws nyob tib vaj tib tsev, niam ntxawm los mus rau hais tias niam hlob tej me nyuam tsuas pom sib cav sib ceg, yuav tsuas pom sib yws rau ub rau no, ib tug tu hoob nab, ib tug ntxuav hoob nab, ib tug tsis ntxuav, ib tug noj mov pov rau ntawd, ib tug tsis pov, ib tug haus mis txeej ntawd, ib tug tsis txeej, ib tug mus hoob nab tsis ntxuav, ib tug ho ntxuav mas rhuav kawg nkaus li thiab sab kawg nkaus li mas neb los pw mas tsuas yws txog zaj uas teeb meem me nyuam thiab niam txiv thiab niam pog txiv yawg nkaus xwb. Muaj peev xwm uas neb yuav xyaum tawm mus ua neb lub neej, neb yuav tau tawm mus xauj vaj xauj tsev neb nyob neb, neb yuav tau xyaum mus ua neb noj neb haus, neb yuav tau tawm mus yuav lauj kaub tais diav kom muaj neb tug, es kom txhob muaj tej teeb meem no tshwm sim tuaj. Peb cov ua niam ua txiv los peb yuav tsum to taub paub tseeb tias pub peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb neb muaj ib pab me tub me nyuam, neb yuav tsum xyaum tso lawv tawm mus kawm ua lawv lub neej, es tsis yog neb yuav ua tus tswj hwm kav lawv mus tag ib sim neej. Tsis tas li ntawd xwb, neb ob leeg, neb yuav tau qhia neb tej me nyuam kom paub neej paub tsav paub kwv paub tij. Neb tsum qhia kom neb paub neb neej neb tsav neb kwv neb tij tib yam nkaus, paub hu kwv hu tij hu neej hu tsav. Qhov no ib yam tseem ceeb kawg nkaus uas kom yus sib zeem sib paub sib saib sib xyuas. Ceev faj kev hais lus. Luag cov neeg txawj ntse tau qhia tseg cia hais tias feem ntau peb cov txiv neej tsis tshua paub hais lus rau niam tais thiab yawm txiv lawv pes tsawg. Feem ntau yus tus poj niam tsis tshua paub hais lus rau niam pog thiab txiv yawg pes tsawg. Mas yog hais tias yus mus txog ntawm lawv vaj lawv tsev lossis lawv tuaj ntawm yus vaj yus tsev nrog yus niam yus txiv tham, feem ntau yuav tsum yog yus ua tus hais lus ntau thiab tsis muaj teeb meem dab tsi. Rau qhov hais tias qee zaus yus hais lus yuam kev xwb ces tej laus lawv to taub yuam kev kuj tsis nyiam yus tej hluas pes tsawg. Tab sis kuv xav kom nej ob leeg to taub paub tseeb hais tias tus niam tsis txhob muab tus txiv mus piv rau niam pog thiab txiv yawg. Tus txiv tsis txhob muab tus poj niam mus piv rau niam tais thiab yawm txiv hais tias koj mas yeej zoo li no, nej tsev neeg yeej zoo li no, nej yeej tub nkeeg li no, nej yeej noj zoo li no, nej yeej hnav zoo li no, nej tsev neeg yeej hais lus zoo no mas kuv yeej tsis nyiam kiag li. Tsis txhob mus piv rau lwm tus koj rov qab los mus khov koj tus poj niam kom nej lub neej zoo nkaus xwb. Es tsev neeg yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus li. Es niam pog yuav hais li cas los koj hlub koj tus poj niam vim yog koj tus. Neb tsis yog nrog niam pog lawv ua neej nyob mus tag ib sim neej. Neb tsis yog nrog niam tais yawm txiv nyob ua ke mus tag sim neej. Neb nyob tau neb hnub twg neb yuav tsum tawm mus nyob neb. Yus xyaum ua yus txiv xyaum ua yus niam txaus nkaus thiaj tsis muaj teeb meem dab tsi. Teeb meem loj heev hauv tsev neeg niaj hnub no vim niam pog txiv yawg, vim niam tais yawm txiv mas tsis tshua muaj pes tsawg, tiam sis vim niam pog txiv yawg lossis vim niam pog thiab nyab nkaus xwb, qhov no muaj teeb meem loj heev. Yog li ntawd, kuv hais li no kom peb cov hluas ho txhob to taub yuam kev tias yog li kuv niam yog poj ntsuam lossis kuv niam kuv txiv nkawd los laus lawm es kuv tsum muab nkawd xyeeb pov tseg tsis hlub nkawd, tsis yog li ntawd. Yog nkawd los laus lawm tsis muaj leej twg, muaj koj ib tug yog tus tub lossis tus ntxhais xwb, koj yuav tsum tu koj niam thiab koj txiv lawv. Neb ob leeg yuav tsum tu niam pog txiv yawg lossis niam tais yawm txiv, saib xyuas lawv txog hnub hais tias lawv nyob tsis tau nrog neb lossis hais tias muaj lwm tus pab lawv lossis lawv ho ncaim lub ntiaj teb lossis mus nyob tsev laus thiaj tso tseg. Tiam sis yog neb tu tau thov kom neb hlub mus tag sim neej txhob tso tseg. Tej laus ces yeej zoo nkaus li tej yam cav taws nkhaus uas tsis zoo rauv puas tsawg lawm. Tiam sis li cas los yog yus niam yug yus, thov kom hlub thiab ne mog. Es thov nyab koj hlub niam pog thiab. Tsis muaj niam pog koj yeej tsis muaj koj tus me txiv, tsis muaj niam tais yawm txiv tsis muaj koj tus me txiv thiab, tsis muaj koj tus me poj niam, mas thov kom nej sib hlub tej laus thiab. Txhob ua tias tej laus quaj quaj, txhob ntxub ntxub tej laus. Lwm hnub kuv mam qhia txog niam pog thiab nyab pub rau peb mloog, rau peb kawm ntsis txog tias yuav ua li cas thiaj li ua neej tsheej neeg mus lawm yav tom ntej. Tab sis tseem ceeb kawg nkaus uas thov nej hlub cov laus thiab. Cov laus los nej los laus lawm es txhob yws yws tej hluas thiab, es tej hluas los thiaj nyiam nej thiab pab rau them nqi vaj nqi tsev, pab ua noj ua haus. Yam yuav ua tau ua, tsis tau tsis txhob mus txeeb txeeb ua niam tom tsev ua mov. Tej hluas los ua tau li cas yus noj li ntawd xwb thiaj tsis muaj teeb meem dab tsi. Mas li ntawd, peb yuav tsum ceev faj kawg nkaus li. Es txav los tom ntej no kuv yuav qhia nqe thib plaub pub rau peb hais tias kev saib yus tus kheej yog ib yam muaj teeb meem loj heev nyob rau hauv niam txiv sab cev nqaij daim tawv no. Es txav los peb yuav kawm txog zaj no ua ke. Nqe thib plaub mus lawm yav tom ntej no yog kev saib yus tus kheej lossis yus tus poj niam lossis yus tus txiv. Txoj kev saib txog yus tus kheej, nej ib txhia hluas mas nyuam qhuav sib yuav mas tseem zoo nkauj zoo nraug kawg nkaus li, yam nkaus li saib tsis dhuav saib tsis txaus. Tab sis peb ib txhia sib yuav los mus tau 20 30 xyoo no lawm, yam nkaus li yus txawv zuj zus lawm. Nej ib txhia tsis txhob muab tej ntawv duab coj los mus ua rau muaj teeb meem nyob rau hauv tsev neeg. Ntawv duab yog ib yam yuav ua rau muaj teeb meem loj kawg nkaus vim rau qhov hais tias yus zoo muab yus tus duab thaum hluas coj los mus khav rau yus tus poj niam lossis tus txiv hais tias kuv nim zoo nkauj zoo nraug li ub li no, koj nim zoo tsis npaum li kuv lossis kuv zoo li ub li no, muaj ntau yam ntau tsav neb yuav tshwm muaj teeb meem kawg nkaus li mas ces peb yeej yuav txawj laus zuj zus laus zuj zus. Txoj kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, luag cov neeg txawj ntse hais tias heev kawg tsuas nyob 5 lub xyoos mus rau 10 lub xyoos xwb ces yaj lawm, tag lawm. Yog li ntawd neb yuav tsum tig rov qab los mus sib hlub neb hais tias thaum hluas twb sib hlub heev npaum li no, thaum laus yuav tsum sib hlub tib yam nkaus thiab. Es thov kom neb tsis txhob muab txoj kev saib duab lossis khav yus tus kheej coj los mus sib yws hais tias thaum kuv nim zoo li no koj nim phem li no, thaum kuv nim muaj npaum no tus hluas nraug, kuv muaj npaum no tus hluas nkauj, yuav ua rau neb lub neej muaj teeb meem tshwm sim tuaj, yav tag los neb muaj hnov qab mus. Luag tej neeg txawj ntse, luag hais tseg cia hais tias koj xav kom koj ib tug poj niam koj tus txiv yuav hlub koj tiag tiag. Yog koj tus txiv mus ua laj ua kam lawm, ua ntej 30 nas this, 30 feeb uas koj tus txiv yuav los tsev, koj yuav tsum paub tu koj lub cev tos koj tus txiv. Koj yuav tsum paub tias kuv hnav khaub ncaws kom zoo saib nyob rau hauv kuv lub vaj lub tsev, txawm yog muaj me tub me nyuam los kuv yuav tsum ntsis plaub hau hnav khaub ncaws zoo. Tsis niam npaum yuav tawm rooj mus rau ub rau no lauj, tiam sis mas kuj yuav tsum ua rau zoo saib thiab es yus tus txiv los txog ntua mus ib hnub, los txog ntua es pom yus nyob zoo nkauj tsawv hauv tsev thiab. Kuv tsis tau tias nws yuav ua heev heev npaum li ib tug hluas nkauj, tab sis yus yuav tsum tu lub cev huv si kom yus tus txiv pom. Txoj kev ua niam txiv ib txoj kev muaj romantic lossis tias txoj kev ua niam txiv ib txoj uas yus yuav tsum tu yus lub cev kom zoo saib ua rau yus tus txiv txaus siab thiab pom yus txoj kev zoo thiab. Tsis txhob hais tias tus txiv mus ib hnub los txog es vaj tsev los tsis tu ho, diaper los nyob rau xa loos rau ub rau no ho, hoob nab los tsis ntxuav ho, tais diav los tso puv ntawm sink tag tib si ho, yeej tsis tu plaub hau los poob kaj niab rau ub rau no ho, ua tus me txaus ntshai lawm tus txiv nqa khoom los txog ntua, twb tsis tau los so, twb tsis tau hle khau, twb tsis tau hle khaub ncaws tej, tam sim txib tus txiv mus hloov khaub ncaws me nyuam pob tw pom, tam sim kom tus txiv mus khaws pawj pom, tam sim kom tus txiv ua ua no mas sim neej no txiv neej dhuav kawg nkaus li. Tos txoj kev sib hlub neb tsis muaj los vim rau qhov hais tias neb tsis txawj tu neb tus kheej. Yus paub yus tus txiv khwv khwv sab sab mus lawm los txog ntua yus yuav tsum mus tos, ub, koj txiv koj los tsev lawm los? Los txog ntua, tsis npaum li peb neeg ua li Amelikas mus khawm nwj khawm hnia li ub li no, tiam sis yuav tsum pom tias yus tus txiv los txog tsev lawm es yus mus pab muab tej yam khoom khaws cia cia. Kuv paub peb ib txhia niam txiv mas tus txiv mus yos hav zoov lawm mas nyuaj siab kawg nkaus rau qhov los txog yeej tsis xav mus ntsib nws li rau qhov yus tsis xav kom nws mus yos. Tiam sis li cas los xij peem, koj tus txiv mus yos hav zoov lawm los koj txhob cem cem thiab. Muaj nas tej coj los txog los koj yuav tsum tu tej, yuav tsum nug saib puas noj qab nyob zoo tej. Koj yuav tsum tu tej me tub me nyuam tej, tu vaj tu tsev tej, ua zaub ua mov tos koj tus txiv, tu vaj tu tsev kom zoo tej. Tsis txhob nyob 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 tsuas pom mus xauj video los mus saib, tsuas pom zov TV, tsuas pom hais tias nqa qws mas caum me nyuam rau ub rau no, tsis tu vaj tu tsev, txaj chaw tsis kho, khaub ncaws tsis ntxhua, ris tsho tsis hnav nrog luag zoo ces koj tus txiv ntsia yam nkaus li tsis pom kev zoo dab tsi ntawm koj li. Xyaum tu koj tus kheej, ua ntej koj tus txiv yuav rov qab los vaj los tsev. Tej no yog tej yam tseem ceeb kawg nkaus li, es kom tus txiv pom tias tus niam nyob hauv vaj hauv tsev yog tus niam tsev tij li. Es yus xyaum ua ib tug neeg khwv khwv tu me tub me nyuam los yuav tsum tu tej no kom zoo, pub rau yus tus txiv pom thiab. Nqe thib tsib mus rau yav tom ntej, koj yuav tsum ua ib tug niam tsev txiv tsev paub qab paub hau. Mas kuv mam qhia zaj no pub rau peb, yuav tsum paub qab paub hau nyob rau hauv lub neej thiaj li yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Mas nqe thib tsib mus rau yav tom ntej no yog kev paub kev paub cai, kev paub qab paub hau nyob rau hauv yus lub neej. Qhov uas nej zoo nkauj tsis yog vim nej hnav tej tsoos zoo zoo, coj nyiaj coj kub, tiam sis qhov tseem ceeb kawg nkaus yog qhov uas qhov nej zoo nkauj yog qhov nej muaj lub siab dawb siab zoo thiab paub kev paub cai. Tej no yog tej tseem ceeb kawg nkaus nyob rau hauv yus lub neej uas yus yog ib tug niam tsev yus yuav tsum xyaum coj lub neej zoo li cas, tus txiv xyaum coj lub neej zoo li cas. Feem ntau cov poj niam niaj hnub nim no kuv xav kom peb txhua tus txiv neej peb to taub paub tseeb hais tias cov poj niam tiam no lossis niaj hnub nim no lawv muaj ntsis xav kom txiv neej saib taus lawv, hwm lawv. Lawv muaj ntsis coj rau tus poj niam yam nkaus li ib tug nyuag nom. Lo lus no tsis tau hais tias poj niam txhua tus yuav zoo ib yam li no, tiam sis feem ntau cov poj niam Lawv khwv kawg nkaus lawv tus vaj tus tsev, lawv tus tub tus kiv, lawv ua laj ua kam, lawv khwv noj khwv haus, khwv khwv sab sab, lawv xav kom peb cov txiv neej hwm thiab saib taus lawv. Saib taus tias lawv yog ib tug poj niam khwv kawg nyob rau hauv tsev neeg thiab peb cov txiv neej peb yuav tsum hwm saib taus poj niam. Poj niam xav kom yus cov txiv neej saib tias lawv yog ib tug poj niam tseem ceeb thiab. Txiv neej yuav tau hlub tus poj niam tiag tiag, es poj niam thiaj pom txoj kev hlub tshwm sim tuaj. Tsis hais nej ob leeg khwv khwv yuav khaub ncaws rau hnav, yuav rau noj rau haus, yuav khau rau, yuav ris tsho rau hnav kom tsim nyog yog ib tug niam tsev nyob rau lub cuab lub yig lub neej thiab. Tiam sis peb cov poj niam peb yuav tau ceev faj kawg nkaus, tsis txhob hais tias yus tus txiv zoo li ub li no ces muab tus txiv piv rau tus ub tus no tias koj phem li tus ub phem li tus no, ua ces yuav tsis zoo li tus ub tus no ces ua mus ua los ces koj tus txiv khib siab mob siab cas neb yuav sib cav sib ceg los muaj. Qhov no yog neb lub neej uas neb yuav los mus sib kho neb, yog neb lub neej uas neb yuav los mus sib qhia neb. Ib txhia txiv neej mas lawv yug nyob rau hauv tsev neeg muaj niam muaj txiv qhia txaus lawv ntse thiab os, thiab lawv txawj hlub neeg, thiab lawv txawj ua noj ua haus, ua dab tsi los lawv paub qab paub hau. Tiam sis ib txhia txiv neej uas lawv yug lawv yeej yog me nyuam ntsuag lossis ib txhia kuj txom txom nyem tsis muaj tus qhuab tus qhia txaus, lawv yeej muaj ntsis coj tus muaj yav txawv thiab lub siab nqaim, thiab lawv yeej muaj ntsis phem. Kuv hais li no kuv tsis tau tias txhua tus me nyuam ntsuag ces yuav phem tas, tiam sis kuv tias qee tus xwb, yog li koj txhob to taub yuam kev. Nws nyob txij ntawm nws txoj kev kawm thaum nws tseem yau loj hlob mus rau txog neb laus niaj hnub nim no. Qhov koj tus txiv yuav ua neeg twm zeej, tus poj niam yuav ua neeg twm zeej, lub siab zoo siab phem, feem ntau yog thaum me nyuam yaus los mus rau thaum hluas. Li cas los kuv hais pub rau neb ob leeg txhob tag txoj kev cia siab, neb yuav tau sib hlub sib pab sib saib sib xyuas. Yog muaj teeb meem tshwm sim tuaj qhov zoo kawg nkaus, yog neb muaj niam muaj txiv txheeb txheeb ze ze thiab lawv pab tau neb, ua zoo qhia kom lawv pab pub rau neb, thiab lawv ua zoo txhawb neb lub zog thiab pab neb, nws thiaj ntuas neb tiag tiag. Tsis tag li ntawd xwb, ib leeg ua zoo qhia ib leeg, ib leeg ua zoo txhawb ib leeg lub zog, ib leeg pab ib leeg, neb lub neej thiaj tsis muaj teeb meem. Teb chaws vam meej zoo li Fab Kis teb, Amelikas teb, Canada, los mus rau Australia thiab ntau thaj tsam, luag muaj cov neeg counselor, luag muaj cov neeg uas neb yuav mus cuag es kom lawv qhia neb ua neej, txhawb neb lub zog pab neb. Tiam sis peb cov Hmoob peb muaj peb cov xib hwb yuav pab tau neb kawg nkaus li. Es yam twg teeb meem, peb cov xib hwb yuav pab tau rau neb. Txhob txaj muag qhov yuav mus cuag lawv. Koj muaj tus phooj ywg koj cia siab tau rau thiab koj paub nws zoo, mus kom lawv txhawb neb lub zog pab neb. Qee zaus yus ua neej nyob yus yeej tsis yog tus neeg ntse ntse, qee zaus yus yeej yam nkaus ua neej ruam ruam thiab mas yus yuav tau kom tus ntse qhia yus thiab yus lub neej thiaj nrog luag zoo. Nqe rau uas yog nqe kawg nyob rau ntawm nqe ib no peb yuav los mus kawm ntsis txog hais tias npaj yuav hloov yus tus kheej. Txav los kuv yuav qhia pub rau neb txiv. Nqe thib rau uas yog nyob rau ntawm nqe ib uas yog nqe peb xub thawj kawm no, hloov yus tus kheej, hloov yus tus moj yam, coj yus tus yam ntxwv kom zoo li tus neeg uas yus nrog nyob, ua zoo xyaum ua zoo kho yus tus kheej. Ib yam nyuaj thiab txaus ntshai kawg nkaus nyob rau hauv yus lub neej yog qhov uas yus yuav tau hloov yus tus kheej lossis kho yus tus kheej. Tej yam no yog tej yam nyuaj kawg nkaus uas sim neej ua nyob hauv lub ntiaj teb no tsis yooj yim kiag li, nyuaj kawg nkaus thiab nyuaj siab kawg nkaus tiag tiag li. Tab sis yog ib yam tseem ceeb zoo kawg nkaus uas koj yuav tau hloov koj tus kheej kom haum koj tus poj niam, koj yuav tau hloov koj tus kheej kom haum thiab koj nrog koj tus txiv nyob tau. Teeb meem ntau heev li no vim niam khav niam, txiv khav txiv, niam qhua niam los ntawm tsev neeg zoo, txiv khav txiv los ntawm tsev neeg zoo, thiab muaj teeb meem ntau heev li. Yus tsis paub lawm tias kuv paub paub lawm, yus tsis txawj lawm tias kuv txawj txawj lawm, yus ua tsis tau lawm tias kuv mas yeej ua tau xwb. Tej zaum koj tus txiv lossis koj tus poj niam ua tau ib yam dab tsi los koj yeej tsis qhuas nws ib qho dab tsi li, nws yuav ua rooj ua tog los koj yeej xub cem tias txhob muab koj, tej koj yeej ua tsis tau ib zaug li os. Ua mus ua los tus txiv ua tsis tau li lawm tiag thiab. Tus neeg txawj ntse nyob hauv lub ntiaj teb no ua tau txhua yam txhua tsav yog tus neeg pib qhov yuam kev ua ntej mas ua tau zoo tom qab. Nej lub neej los tib yam nkaus, nej yeej ntsib teeb meem ntau yam ntau tsav. Teeb meem yog ib yam peb ua tsis yog, peb muab kawm txhob ua yam tsis yog ntawd lawm, es nej thiaj li yuav txawj yuav ntse nrog luag nyob hauv lub ntiaj teb no mus lawm yav tom ntej. Yus yuav tau hloov tej lus yus hais, tus moj yam yus coj, tus yam ntxwv yus ua. Nej ob leeg yuav tau sib hloov, tsis yog yus xav kom luag ua raws li yus lub siab nyiam lossis txoj kev yus ntshaw xwb, tiam sis koj yuav tsum rov qab los nug koj hais tias yog li ntawd kuv ua ne puas haum koj siab, yam twg ne tshuav uas kuv yuav tsum kho kuv tus kheej. Koj ua kom haum koj tus poj niam siab, koj tus poj niam ua kom haum koj siab, nej nyias kho nyias ces neb txawj to taub nej tus kheej ces yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Yus kho kom yus haum luag, koj xav kom lwm tus ua li cas rau koj, koj yuav tsum xub ua li ntawd rau luag ua ntej. yog pab kom koj muaj lub siab qab zib hlub tuam koj tus poj niam, pab kom koj muaj lub siab hlub, lub siab qab zib hlub tuam koj tus txiv. Niam txiv lub neej, neb yog tus los mus ntsuas xyuas hais tias wb ua neej los txog txij no tshuav dab tsi, wb yuav tsum kho thiab. Yog li neb ob leeg neb yuav tsum los mus ntsuas xyuas kho hais tias tam sim neb lub neej zoo li cas. Coob leej tsis to taub lub neej tias vim li cas wb ua niam txiv wb yuav tsis muaj kev kaj siab ib hnub li, vim li cas wb yuav tsis muaj kev luag zoo siab nrog luag li, vim li cas wb sib ywm ua luaj, vim li cas wb lub neej yuav muaj teeb meem ntau ua luaj, vim li cas wb tej me nyuam tsis tsim txiaj tsis mloog lus, vim li cas yuav muaj teeb meem ntau heev. Niam txiv lub neej, niam ua tau niam, txiv ua tau txiv, nej yuav pom teeb meem tshwm sim ntau yam ntau tsav tuaj. Muaj tsib yam nyob rau ntawm nqe 2 no kuv yuav qhia pub rau neb tias neb yuav tau los mus kho txog neb lub neej, neb yuav tau nrhiav tej yam no los mus txhim kho neb lub neej, neb lub neej thiaj li yuav tsis muaj teeb meem tshwm sim tuaj. Yog neb ob niam txiv tsis muaj kev sib hlub kev sib pab, tsis muaj kev sib zam txim, tsis muaj kev koom siab ua ib yam dab tsi, es kom neb ob leeg xav txog tej no es los sib hlub, sib pab, sib zam txim koom siab tiag tiag. Kev sib zam txim ib yam tseem ceeb kawg nyob rau peb lub neej. Peb yog neeg ib yam, peb yuav tsum xyaum zam txim pub rau lwm tus, tshwj xeeb kawg nkaus yog koj tus txiv lossis koj tus poj niam. Neb tsis yog yuav los nyob ua yeeb ncuab, neb tsis yog yuav nyob sib ntxub mus tag sim neej, tab sis neb yog ob leeg yuav sib tw khiav, sib tw hlub, sib tw pab, sib tw mob siab ua neb lub neej, thiab neb yog ob leeg yuav ua phooj ywg mus txog hnub tag sim neej li. Yog vim zoo li no neb ob niam txiv yuav tsum tau sib zam txim, tsis hais tej kev txhaum, kev khav theeb, kev phem kev qias yuav tag los lawv uas ib tug tau ua rau ib tug. Txoj kev ua niam txiv, txoj kev ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, nej yuav tsum muab lub siab phem tso pov tseg, lub siab ua nruj ua tsiv, lub siab heev tso pov tseg, tsis txhob sib cav sib ceg, tsis txhob thuam lwm tus, thiab tsis txhob xav ib yam phem kiag li. Tiam sis nej yuav tsum muaj lub siab dawb siab zoo, ib leeg hlub ib leeg thiab ib leeg zam txim rau ib leeg lawm. Yog li txoj kev zam txim ib yam tseem ceeb kawg, yuav tsum tau sib zam txim, peb yuav tau ceev faj kawg nkaus li. Tsis yog peb hais tas peb yuav tsis xyaum ua, tiam sis peb hais tas peb xyaum coj lub neej. Es yus ob niam txiv lub neej yog lub neej uas yuav los mus sib hlub sib zam txim sib pab, niam tais yawm txiv niam pog txiv yawg lawv tsis to taub neb npaum li neb ob leeg yuav los mus sib zam txim sib hlub neb. Thov kom neb ob leeg ua tib zoo kho neb lub cuab lub yig lub neej kom zoo. Tsis txhob mus pw tsaug zog xav hais tias ntshe yuav hnov qab tej kev nyuaj siab, kev txhaum, kev sib ceg. Tsis txhob tias tsav tsheb khiav mus ua si kom hnov qab tej kev ntawd. Neb ob leeg yuav tsum los mus sib tham. Neb ob leeg yuav tsum los mus sib kho, tsis txhob mus pw ua ntej tsis tau kho tej teeb meem ntawd, nyob tsam ib ntsis neb lub neej yuav puas tsuaj puas ntsoog. Es yam twg niam hais txiv ua zoo mloog, yuav tsis zoo lub siab tag los tag lauj, tiam sis vim yus tus niam ua zoo hais rau tus txiv, tus txiv ua zoo hais rau tus niam, es neb ob leeg lub neej thiaj li yuav tsis raug luag thuam, tsis raug luag cem. Es tsis txhob muab tej me nyuam tej teeb meem los ua rau neb lub neej puas ntsoog, tiam sis neb ob leeg ua zoo tham, ua zoo sab laj pub tswv yim rau neb. Nqe kawg hnub no peb yuav los mus tham txog neb thiab neb cev nqaij daim tawv pub rau neb tau kawm ua ke. Kuv xav qhia pub rau neb ob leeg los mus rau peb cov ua niam ua txiv tau kawm tau paub, vim coob leej tsis ceev faj ua lub neej thiaj li muaj teeb meem tshwm sim los rau ntawm txoj kev tsis sib hlub, los rau ntawm txoj kev yuav niam yau, los rau ntawm txoj kev sib nrauj, los rau ntawm txoj kev ib leeg ua phem rau ib leeg. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis muaj ib tug hais tias yuav tsis zoo, txhua tus yeej zoo tib yam nkaus. Tiam sis vim peb tsis txawj to taub peb tus kheej, vim muaj peb nqe tseem ceeb heev tshwm sim nyob rau peb lub neej. Peb nqe no luag tau hais tseg cia tias vim koj tsis to taub koj tus poj niam lossis koj tus poj niam tsis to taub koj tus txiv lawm. Nqe thib ib, vim rau qhov hais tias txoj kev khav theeb tua mos uas koj khav hais txog koj tus kheej tias koj zoo tshaj, koj paub tshaj, lossis koj tsis txo hwj chim. Nqe thib ob, yeej yog vim neb ruam ib leeg tsis to taub ib leeg, vim yeej yog txoj kev koj tsis to taub koj tus txiv lub cev, koj tus txiv tsis to taub koj tus poj niam lub cev. Thiab nqe thib peb, vim txoj kev ntshai uas yus tsis paub txog yus tus txiv tus poj niam lub cev. Cev nqaij daim tawv peb los zoo kawg nkaus li, yog peb yuav tau ceev faj, peb yuav tsum to taub paub tseeb hais tias kuv tus poj niam cev nqaij daim tawv zoo li cas, kuv yuav tsum hlub nws li cas, kuv yuav tsum pab nws zoo li cas. Kuv tus poj niam yog ib tug poj niam yuag poj niam rog, kuv yuav tsum pab nws ua noj ua haus, tu me tub me nyuam, nws yug me nyuam nws lub cev sab npaum li cas, roj ntsha poob npaum li cas. Kuv yuav tsum ceev faj nws, hlub nws zoo li cas, txhob los tau los ntaus nws zoo li cas. Kuv tus txiv ne yog ib tug neeg zoo li cas, muaj mob li cas, kuv yuav tsum tu nws li cas, pab nws zoo li cas, heev tshaj qhov txoj kev los ua niam txiv. Kuv yuav tsum tau ceev faj txog txoj kev nrog kuv tus poj niam ua ke, nyob ua niam txiv ua ke, kuv yuav tsum ceev faj li cas kuv tus poj niam cev nqaij daim tawv thiaj li zoo. kuv ua ib tsum ceev faj li yog kuv tus txiv cev nqaij daim tawv thiaj li zoo. Vim li no peb yuav tsum tau ceev faj kawg nkaus es tsis txhob ua neeg ruam. Tsis txhob cia tej poj niam ncauj qab zib nplaig qab ntse ntxias luag noj luag qhe, yuav ua rau kom koj lub cev qaug zog zuj zus lossis ua neeg tsis tsim txiaj. Yog li peb yuav tau ceev faj peb lub cev kawg nkaus, peb lub cev muaj roj muaj ntshav, peb yuav txawj laus txawj ploj txawj tuag. Peb yuav tsum los mus tu peb lub cev noj haus kom txaus, exercise kom txaus, nrog poj niam nyob ua txij ua nkawm kom tsim nyog li txoj kev los ua neej nyob xwb, tsis txhob lam tau los yuam poj niam, tsis txhob lam tau los ua phem rau koj tus poj niam, tsis txhob lam tau los saib tsis taus koj tus txiv ua phem. Es neb ob lub neej yog lub neej tseem ceeb kawg nkaus, neb yuav tau nrog cov xib hwb tham, neb yuav tau nrog tej kws tshuaj tham, yog koj lub cev puas qhov twg, koj lub cev, koj nrog koj tus txiv ua neej ua ke tsis tau qhov twg, koj yuav tsum ua zoo nrog tej kws tshuaj tham, es ua zoo tu koj lub cev kom zoo pub rau koj tus txiv, pub rau koj tus poj niam. Nej ib txhia ho yog cov neeg uas mus pav lub tsev tsis pub muaj me nyuam lawm uas twb zoo thab kom txhob muaj teeb meem dab tsi. Es neb ob leeg thiaj li yuav muaj txoj kev sib hlub txaus. Peb cov txiv neej los tib yam nkaus, peb yuav tus ceev faj kawg nkaus peb lub cev, es ua zoo hlub tus poj niam. Phem thiab zoo los pub neb los ua neej nyob ua ke lawm, tsis txhob muab txoj kev nkauj kev nraug, kev plees kev yim, kev tsis zoo coj los mus rhuav neb lub neej. Nyob tsam tib pliag ntshis xwb, neb lub neej yuav xiam tag puas tag. Tsam 10 xyoo 20 xyoo yuav tag los lawv yam nkaus luag tsis muaj qab hau pub rau neb. Liaj tag hauv peg luag yuav thuam neb lub neej, luag yuav saib tsis taus neb na. Es kuv thov kom neb yuav txawj ua tau lub neej zoo, txawj sib hlub, txawj sib pab thiab txawj ntseeg Vajtswv heev ntxiv mus rau yav tom ntej. Es txawm peb saib cev nqaij daim tawv muaj ntau yam ntau tsav uas neb ob leeg yuav tsum tau kawm, neb yuav tsum tau saib tau xyuas. Txhob ntshai uas yuav nug koj tus poj niam hais txog nws cev nqaij daim tawv es koj yuav ceev faj ntawm koj tus kheej hais tias kuv yuav hlub kuv tus poj niam li cas, kuv yuav tsum ceev faj yam twg, kuv txhob lam tau lam siv nws ua tej yam phem yam twg. Tus niam los yuav tsum tau nug tus txiv kom to taub tus txiv sab cev nqaij daim tawv no, neb ob leeg ua neej thiaj li yuav nyob yam kaj siab lug. Nco qab ntsoov nrhiav sij hawm neb ob leeg tau taug kev mus ua si, tso tej me nyuam nyob tom vaj tom tsev, mus ua si tom park, mus ua si pem roob, mus nuv ntses, noj mov tom lab ua ke. Neb yuav tsum sib tham txog neb txoj kev sib hlub, txoj kev ua neej nyob. Neb ob leeg neb los ua neej nyob, neb muaj peev xwm yuav tham txog neb txoj kev sib hlub. Neb muaj peev xwm yuav nyob ua ke kom txaus li neb yog ob niam txiv. Neb nyob ib pliag hauv ntiaj teb no xwb, neb yuav sib ncaim, txhob muab txoj kev phem los rhuav neb lub neej, ua lub neej kom tsim nyog li txoj kev niam txiv los ua neej nyob sib hlub mus.